Dans les plis sinueux des vieilles capitales, où tout, même l'horreur, tourne aux enchantements, je guette, obéissant à mes humeurs fatales, des êtres singuliers, décrépits et charmants. Ces monstres disloqués furent jadis des femmes. Éponine ou Laïs. Monstres brisés, bossus ou tordus, aimons-les. Ce sont encore des âmes. Sous des jupons troués et sous de froids tissus, ils rampent, flagellés par les bises iniques, frémissant au fracas roulant des omnibus et serrant sur leurs flancs, ainsi que des reliques, un petit sac brodé de fleurs ou de rébus. Ils trottent, tous pareils à des marionnettes, se traînent comme font les animaux blessés ou dansent sans vouloir danser. Pauvres sonnettes où se pente un démon sans pitié. Tout cassés qu'ils sont, ils ont des yeux perçants comme une vrille, luisants comme ces trous où l'eau dort dans la nuit. Ils ont les yeux divins de la petite fille qui s'étonne et qui rit à tout ce qui reluit. Avez-vous observé que maints cercueils de vieilles sont presque aussi petits que celui d'un enfant ? La mort savante met, dans ces bières pareilles, un symbole d'un goût bizarre et captivant. Et lorsque j'entrevois un fantôme débile traversant de Paris le fourmillant tableau, il me semble toujours que cet être fragile s'en va tout doucement vers un nouveau berceau. À moins que, méditant sur la géométrie, je ne cherche à l'aspect de ses membres discordes combien de fois il faut que l'ouvrier varie la forme de ses boîtes où l'on met tous ses corps. Ses yeux sont des puits faits d'1 million de larmes, des creusets qu'un métal refroidi pailleta. Ses yeux mystérieux ont d'invincibles charmes pour celui que l'austère infortune à l'état. Tout m'enivre, mais parmi ces êtres frêles, il en est qui, faisant de la douleur un miel, on dit au dévouement qui leur prêtait ses ailes, hippogriffe puissant, mène-moi jusqu'au ciel. L'une par sa patrie au malheur exercé, l'autre que son époux surchargea de douleur, l'autre par son enfant, madone transpercée. Toutes auraient pu faire un fleuve avec leurs pleurs. Ah, que j'en ai suivi de ces petites vieilles. Une, entre autres, à l'heure où le soleil tombant ensanglante le ciel de blessures vermeilles, pensive s'asseyait à l'écart sur un banc pour écouter un de ces concerts riches de cuivre dont les soldats parfois inondent nos jardins et qui, dans ces soirs d'or où l'on se sent revivre, verse quelque héroïsme au cœur des citadins. Celle-là, droite encore, fière et sentant la règle, humait avidement ce chant vif et guerrier. Son œil parfois s'ouvrait comme l'œil d'un vieil aigle. Son front de marbre avait l'air fait pour le laurier. Tel vous cheminez, stoïques et sans plainte, à travers le chaos des vivantes cités. Mères au cœur saignant, courtisanes ou saintes, dont autrefois les noms par tous étaient cités. Vous qui fûtes la grâce ou qui fûtes la gloire, nul ne vous reconnaît. Un ivrogne incivil vous insulte en passant d'un amour dérisoire sur vos talons gambas d'un enfant lâche et vil. Honteuse d'exister, ombre ratatinée, peureuse, le dos bas, vous côtoyez les murs et nul ne vous salue. Étrange destinée, débris d'humanité pour l'éternité mûre. Mais moi qui de loin tendrement vous surveille, l'œil inquiet, fixé sur vos pas incertains, tout comme si j'étais votre père, ô merveille.
Je goûte à votre insu des plaisirs clandestins. Je vois s'épanouir vos passions novices. Sombres ou lumineux, je vis vos jours perdus. Mon cœur multiplié jouit de tous vos vices. Mon âme resplendit de toutes vos vertus. Ruine, ma famille. Ah, cerveau congénère, je vous fais chaque soir un solennel adieu. Où serez-vous demain, Èves octogénaires, sur qui pèse la griffe effroyable de Dieu? Aïe! Putain de cactus. Pourquoi il est là d'ailleurs, lui?